One that you can do it now. 5, 6, 7, 8. Yuk. Sekarang putri kita udah gak bisa ngomong. Tuh, pala gue pusing tujuh keliling. Melihat putri duduk diam hening. Diam-diam bau pesing. Pulang tuh artinya kerja keras, ngerti nggak? Mendingan empok sono jagain bebek bertelur. Iya, ntar empok jagain bebek sampai telur, sampai nanti netes bukan jadi bebek, jadi kalkun. Apa-apa? Kalau kerja yang ikhlas, Pok. Ikhlas? Nih senyum nih, ikhlas banget. Mending lo ngelamar kerja di istana. Katanya raja sama ratu lagi nyari anak perempuan buat jadi temennya si putri. Itu cocok buat lo kayaknya deh. Oh, ini deh, try coba. Kali aja kalau keterima, ayo tinggal gitu di istana, enak banget ya. Oh iya, tuh siapa namanya Suneo sama Giant? Siapa sama Bowo? Nah itu. Nah itu katanya mau ngelamar kerja juga jadi tukang taman. Ini deh, try coba. Ya ampun, Dapa masih tidur. Dapa, Dapa. Ih, Dapa, ngapa jadi sawotan ngorok gitu nih anak? Wah, bener-bener nih tidur udah kayak kebo. Dapa, heh. Enggak, ayah lagi mimpi enak-enak dibangunin ah. Mimpi apaan? Tadi ayah mimpi di taman, terus diajakin main sama babe. Dapa, Dapa, bikin nyak sedih. Bikin nyak kangen sama babe lu. Tapi nyak kesel. Kenapa sih kerja keras babe lu kagak nurun ke lu? Pan ayah masih kecil, Nyak. Terus lu mau malas-malasan kayak gini? Pan lu tahu nyak kagak kerja. Setelah babe lu meninggal, nyak masih ngandelin perhiasan dari babe lu buat hidup kita. Dan ini perhiasan terakhir dari babe lu. Tapi kayaknya mau nyak jual. Persediaan makan kita udah habis. Ah, Nyak jangan kayak begitu. Jadi kagak enak hati nih. Kalau begitu, ayah bakalan segera cari kerja deh, Nyak. Hah? Lu beneran mau kerja dah, Pak? Serius? Iya, Nyak. Ayah kan pengen gantiin posisi babe buat jagain Nyak. Ah, Nyak jadi terhura, jadi sedih. Terharu, Nyak. Iya, terharu. Kebeneran di istana ada lowongan kerja. Udah lu sekarang ke rumah Umi. Kayaknya dia juga mau lamar kerja. Mana si Umi ya? Tahu, mana tahu dia? Lama bener. Hey guys! Apa ini gak lama? Iya nih dia nih. Abis keramas. Langsung aja ke intinya ya. Gimana nih rencana kita buat ngelamar kerja di istana? Hmm? Emang nasib kita hidup tanpa babe. Kita harus diterima kerja di tuh istana. Karena kita harus ngebantu nyak kita yang ngurus kita dari kecil. Cara kita ini pan ATB. Ah, oh ATB. Bukannya yang ngambilin duit itu ya? Itu ATM. ATB ini singkatan. Apaan tuh? Anak tanpa babe. Iya, Ayah juga pernah denger ya, di istana itu ada raja baik yang punya anak perempuan kagak bisa ketawa. Sedih mulu. Lu bayangin kan gimana rasanya sedih? Hah? Kali aja kedatangan kita ke sono membuat mereka bahagia. Iyalah, lo kan pelawak. Coba. Lo coba cara menghibur gimana? Ntar kalau lucu gue tambahin honornya 50.000. Coba. Iya. Siap-siap ya. Kemarin gue naik motor kebut-kebutan. Padahal tuh motor lagi gue kunci stang. Kalau dapat ada dah. Kemarin gue ngeliat kucing nyeker. Terus gue beliin sendal. Kalau Umi ada, Mi. Kemarin gue digigit nyamuk. Terus? Nyamuknya yang demam darah. Iya. Ades Aijepo. Main aja ya, Mi. Kalian ngapain masih pada di sini? Katanya mau ngelamar kerja di istana. Iya, orang lagi ngomongin buat masa depan, yang konsepin nih biar jadi kaya. Udah. Mending kalian ngelamar kerja di sono no. Iya. Udah yuk. Deh, Nyak. Doain nih anaknya biar keterima. Iya, amin. Jadi orang kaya. Amin. Jayan sehatnya. Kakaknya. Come on, Kanda, you can do it now. 5, 6, 7, 8. Yuk. Sekarang putri kita udah gak bisa ngomong. Tuh, pala gue pusing tujuh keliling. Melihat putri duduk diam hening. Diam-diam bau pesing. Sayang, Ayahanda kan udah mau nge-rap buat menghibur kamu. Tapi kok Putri nggak ada responnya? Padahal Ayahanda udah latihan nge-rap itu berhari-hari loh. Putri masih belum mau sembuh kali Ratu. Putri masih dengan kegalauannya. Heh, Putri itu trauma, bukan lagi patah hati. Emang loh, belum pacaran dapat hati duluan. Baru ngeliat cowok keren di Instagram langsung suka. Ngeliat foto Instagramnya lagi sama ceweknya langsung patah hati. Ibarat katanya nih, belum makan cabai udah pedes duluan. Izin Paduka Raja, ketiga pelamar yang ingin bekerja di istana kita izin menghadap. Mungkin mereka bisa menghibur Tuan Putri. Suruh mereka masuk. Baik, Paduka. Semoga pelamar yang kali ini bisa bikin Putri Memi jadi senyum kembali ya, Kanda. Wah, gede banget nih istana ya. Kalau sampai kita bertiga diterima kerja di sini, Ayo udah ngebayangin nih. Ayo bakalan kayak pangeran. Kalau ayah jadi apa? Kuda kerajaan. Sekalian kuda catur. Kalian dipersilakan masuk untuk menemui raja. Ayo. Hei, mama lo, buntelan kalian titipin aja ke kami. Maaf Raja, kami bertiga maksud dan tujuannya kemari mau ngelamar kerja. Ngelamar ratu juga boleh. Itu raja. Sakit, gak usah nyubit sama. Behave silent please. Kalian kalau cubingit, kayaknya kalian bisa deh menghibur putri kami. Jadi kita ketawa gitu. Gini-gini, kalian saya kasih waktu 3 bulan, 3 months. 3 rounds. Kalau kalian berhasil dalam masa percobaan, kalian boleh kerja di istana. Wah, wah, biasa banget sih Ratu. Ya, kayak gampang banget gitu lah. Kayak kita datang ngobrol dikit tuh langsung keterima. Best friend. Tapi kalau kalian nggak lulus dalam masa percobaan, kalian harus bayar biaya sewa kamar dan makan. Oke? Beban nih. Aduh. No, wait. Udah. Jalanin aja. We can do it, bro. We can do it. Give me 5. Mulai hari ini kalian boleh kerja di sini. Wow, amazing! Wah, bisa ketawa dia. Sekali lagi. Wow, amazing! Ayo udah tahu kuncinya. Iya benar. Hei, Tuan Putri, aku memiliki sesuatu. Lihatlah, kosong-kosong. Kalian bantu aku mengucapkan mantra ya. Mantranya adalah bim salabim abrakadabra. 1, 2, 3. Bim salabim ada ketabrak. Kenapa ketabrak? Sekali lagi. Semoga ini berhasil. Bim salabim abrakadabra. Hah. Wah, berhasil. Lihatlah Tuan Putri, aku memiliki tali yang berwarna. Kenapa Tuan Putri tidak tersenyum? Tuan Raja, Bang Lai, saya sekarang membawa teman saya paranormal made in China. Made in China. Dan saya doang dan Dapa yang tahu bahasa dia. Siapa namanya? Nama panjangnya Cincang Keling Manuk Cingkleng Cineten. Mai Lai. Ya, Lai. Apa pekerjaannya? Kerjaannya tidak hanya menjadi paranormal, tapi dia itu bisa bahasa isyarat juga. Pokcai. Cakep katanya. Jadi begini, Cincang Keling memiliki saran untuk memahami isi pikiran putri. Tuan Raja dan Ratu harus bisa memahami bahasa isyarat. Kalau anak saya ingin makan ikan, apa bahasa isyaratnya? Tenang Raja. Cincang Keling. Doi hai. Dang lai. Serem. Kan saya bilang tadi anak saya mau makan ikan, kamu main musik. Ini tetot. Ini adalah memancing. Oh. Memancing ikan. Kok mancing sih kan begini? Lihat sampai habis dong. Ada. Halo. Oke, saya terima bekerja di sini. Ini maning nasi. Pala lu kunci stang. Kenapa? Gitu aja nangis lagi ya. Kenapa sih? Lu kenapa, Mi? Kalau memang lu lagi sedih, ceritakanlah sama kita. Ah, benar. Kita kan teman-teman lu. Ah. Hibur ke ah. Minta dihibur. Gimana kalau kita ngehibur Umi lewat tarian? Lewat tarian, oke? Siap, gua ajarin ya. Siap. Gua instrukturnya nih ya. Ini kita tarian tentang binatang-binatang. Tentang binatang. Ikutin gua ya kan. Ya. Semua kalau yang apa kita nyanyi sama-sama ya. Ya. Macan ada di hutan, kumbang ada di taman, beruang tidur tenang, monyetnya di depan. Gampang kan? Cakep, cakep. Gampang kan? Gampang, gampang. Gampang kan? Gampang kan? Bawa tengah, Bo. Siap, siap. Terus sekarang mimpin gue ya. Oke. Siap. Oke. 1, 2, 3. Macan ada di hutan, kumbang ada di taman, beruang tidur tenang, monyetnya di depan. Hah? Gue monyet dong. Maju. Mana? Ah, nggak bisa, nggak bisa. Ulang. Gua tahu nih cara mainnya, gua tahu Lagi ya, cara gua tahu cara mainnya ya. Iya, Siap tahu, ya. tahu. 1, 2, 3. Macan ada di hutan, kumbang ada di taman, beruang tidur tenang, monyetnya di depan. Lah gua dong monyetnya. Nggak bisa begitu ah. Lagi lu diem aja, gimana sih lu? Udah nggak monyet. Heh, apa sih? Ngomong-ngomong monyet lah. Sini. Monyet sakit gigi. Monyet ada temennya. Lu kenapa sih, Mi? Lu pada ngapain sih gue tanya? Kita lagi ngehibur lu. Hibur Umi lah. Biar lu bahagia. Biar lu senang. Lu terhibur gak tadi? Iya terhibur. Kok masih menopang dagu aja? Tadi lagi sedih dong. Iya, ini permasalahannya, sedihnya. Kenapa? Au. Ini.